Iya ko engka tau mabbuburu baja, tau sekke tuu. Mage to mega mo duina, losi mabbuburu. Daumo. Tapi melliki nasi dos. Masya Allah. Hubungi Ibu Lurah, Ibu Lurah makanega, catering, nosseng Ibu Lurah. Ale bawanni do Ibu Lurah, untuk 50 dos. Bagiangi seluruh masyarakat Tellu Bone. Daumo nabuburu, la sekke. Wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tatalani beppae. Iya, insyaallah saya de' ji ku maccarama, iye. De', saya cuman hadir datang memperkenalkan diri juga bersama dengan Pak Kapolsek. Iya. Iya. Insyaallah jam 7 kurang 5 menit, saya turun dan setelah itu tau mande tu beppa. De', ya. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Kapolsek Duampanua. Saya dengan beliau ini sama-sama di Kabupaten Pinrang, cuma saya bukan polisi. Sibawa ma mabbulu tangkis. Iya. Dan alhamdulillah kami tidak lolos pelatnas. Beliau juga tidak. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Camat atau yang mewakili beliau, Pak Ustaz Khalid. Iya. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, Pak Imam, mbo itu Pu Imam, Pu Imam. Tabe Pak Ibu. Majelis Taklim Masjid Nurul Jihad Salo Bone, mudah-mudahan insyaallah sehat-sehat manekki, amin ya rabbal. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna iddatasy syuhur indallahi isna asyara syahran." Ye, malewa ni tangkalinga, ye, biasa ni tangkalinga ya, ye. Makkeda, sesungguhnya di sisi Allah engka 12 uleng. Ye. Jadi iya tu 12 uleng tania tau ciptakan, tania, bukan manusia yang tetapkan. Tania tau Solo Bone itu tetapkan itu 12 uleng. Tapi yang tetapkan itu fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard. Wettunna melo ipancaji linoe. Iya. Ri wettunna melo napancaji langie Puang Allah Ta'ala, napancaji toni 12 uleng. Ai, ini, ini. Jadi, natanai gammaki appota, Pak. Makkutana gammai anakta, makkeda, "Pak, itu 12 bulan inai tu mani, inai tu ciptakangi?" Jawab bahwa itu adalah Allah. Iya. Tania nabitta, tania. Minha arba'atun hurum. Ada 4 bulan yang mulia. Mbo itu 4 bulan yang mulia, Ustaz? Zulqaidah, Zulhijjah, ya tirka Zulhajji, lalu kemudian bulan, ya, bulan Muharram. Yang satunya lagi, yakni bulan Rajab. Jadi, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, dan bulan Rajab. Apa tu kemuliaanna Muharram, Ustaz? Tabe pae. Barang siapa yang berpuasa di bulan Muharram, 30 essona. Masya Allah. Engka ga jamaah na Masjid Nurul Jihad mappuasa 30 essona? Coba. Taing. Oh, iya. Ibu. Ibu. 30 essona. Iya ko de taulle mappuasa 30 essona, cukup berpuasa saja 20 hari. Iya konjo todi kullei mappuasa 20 essona, cukup 10 hari. Iya konjo todi diullei mappuasa 10 essona, cukup 5 hari. Iya konjo todi kullei, cukup 3 hari. Mulai hari ini, tanggal 9 Muharram, 10 Muharram, dan 11 Muharram. Iya konjo to takullei mappuasa tellung esso, duang esso kana mo. Coba. Coba. Duang allo. Iya konjo to taulle mappuasa duang esso, cukup 1 hari saja, Pak, Ibu. Ibu. Eh, Bu. Oh, Besti. Iya, ko de to mappuasa ye essoewe, usahakan ki berpuasa besok. Tabe pae. Apa? Appuasa lalo ki baja, Pak. Di? Insya Allah. Appuasa ki, Pak, appuasa ki, Pak, appuasa ki, Pak. Wih, aja tapandang entengi, Pak. Weh, Ustaz, iya lagi uleng Ramalang, Ustaz, tinro mi palettui. Tinro tona palettui baja, Pak. Pokokna sara purana ki manre sahur, tinro ni, iya pada tadduki ko meloki buka puasa. Iya, assalama puasa ki baja, Pak, tausahakangi, Pak. Ustaz, meloki to lo di Galung. Njomo jolo to lo di Galung. Appuasa naki jolo, Pak, appuasa naki jolo, Pak, di. Apa? Appuasa naki jolo, Pak, di. Pak, di. Apa? Puasa naki. Pak Kapolsek. Iya, puasa ki, Pak Kapolsek. Iya, napannangka Ustaz tu, iya, pas saja mae. Appuasa ki, Pak, wi. Apa tu nasanga Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa yang berpuasa besok, Pak, di 10 Muharram, yukaffiru sanatil madiyah, satu tahun yang lalu dosa kita, Pak, naddampengi Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Inaite, buda tu dosana? Hah? Nai buda tu dosana te? Buda bana tau dosata, Pak. Oe, Bu. Oh, Besti. Buda tu dosata, Besti. Oh, apalagi ibu-ibu e buda dosana. Jadi makanya tabe Bunda Besti, appuasa ki baja supaya dosa kita yang sudah berlalu satu tahun yang lalu naddampengi Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Iya. Alhamdulillah. Iya. Ustaz, de je kulle mappuasai baja, Ustaz. Tabe pai, mate bawanni. Tabe, tabe Budi. Iya konjo mopa tolli mappuasa baja i. Tabe pai we. Tapandang ente gammaya tuo tongengnge, Pak. Akko mutotu jokkata, jokkata pawi. Innalillahi wa inna ilaihi. Kalau sudah innalillahi wa inna ilaihi rajiun, maka di situlah muncul penyesalan kita, Pak. Iya konno naki okko kiburu e, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Iya konno naki nyawa kiburu e, Pak. Nappa naki melo lisu. Ipudangi Puang Allah Ta'ala. Fayaqula rabbi laula akhartani. Eh, Puang, ila ajalin qarib. Patuoka cinampa mua, Puang. Eh, Puang, patuoka, malaika pudangi Puang Allah Ta'ala, patuoka, patuoka. Nappaka melo mappuasa 10 Muharram. Makkedai malaikae. Masya Allah. Jadi mappuasa memang nih, Pak. Karena kapan kita tidak berpuasa, Pak, besok pasti sesekali ki matu kemateki. Iya, Pak. Iya. Jangan sampai muncul penyesalan itu, Pak. Eh, Puang, hidupkan saya sebentar saja, ya Allah. Fa asaddaq, nappaka melo massedekka, Puang, we. Ega paja pale appalanna ya ko to mappanre di tanggal 9, 10, apalagi mappanre ki bersedekah di bulan Muharram, Pak. Nappa lebbi-lebbi appalanna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro alhamdulillah alena aji baruwe we. Iya. Aji Lolo. Nah, itu sanganna. Iya, Aji Dara. Masya Allah, nagerekangi sapi, Pak. Nagerekangi sapi Pak Kapolsek. Nagerekangi sapi Ustaz Soli. Iya. Naundakki, Pak. Bahkan matu, Pak, yako puraki massempajang Isya, seluruh jamaahnya Masjid Nurul Jihad loki manre okkoro. Masya Allah. Puraki manre, Pak, yalessiki doi, batena massidekka tu Aji Lolo, Pak. Iya, Pak. Luar biasa, Pak. Barang siapa yang bersedekah di bulan Muharram ini, napalepi-lepi appalanna Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai tu riolota, Pak, tabe. Iyanatu ampai tu riolota, iye baja-baja. Apa tu disanga ko anu, bubur, pecak. Ai, cawe mi tu wattu. Apa taeng bajang? Cawe padi, baja apa tu sanganna tu, bubur, bubur. Ya bubur di. Ya baja pas 10 Asyura masyarakat mappecai, mabbuburui. Iro toriolota, torioloe. Nasaba magi, iyaro to rioloe, Pak, silitere berra pulu'na, tellu panteng wainna. To rioloe, Pak. Nasaba magi, de'gaga kasi pakkullenna tapi meloi massidekka. Riolo, riolo, Pak. Meloi massidekka, tapi silitere mi berra'na, ampai napaegai wainna. Iya, Pak. Kenapa? Karena dia tahu bahwa barang siapa yang bersedekah di bulan Muharram, apalagi di Yaumil Asyura, napalepi-lepi appalanna Puang Allah Ta'ala. Iya. Tabehe, iyaro makkokkoewe, njo moto nalaku tu bubur, domo, domo, domo tu mabbur. Iya. Nasaba magi, mega manenni duita. Iya, dia ko engka tau mabbubur baja, tau sekke itu. Padi? Coba. Ayo, Bu. Iya, ko engka tau mabbubur baja, tau sekke tu. Mage to mega mo duina, losi mabbuburu. Daumo. Tapi melliki nasi dos. Masya Allah. Hubungi Ibu Lurah, Ibu Lurah makanega, catering, nosseng Ibu Lurah. Ale bawanni do Ibu Lurah, untuk 50 dos. Bagiangi seluruh masyarakat Salu Bone. Daumo nabuburu. La sekke. Iya, riolomi, Pak. Nasaba magi? De'gaga kasi duitna to rioloe, tapi meloi massidekka. Napaegaiwi gollana, napaegaiwi wainna. Supaya tuju manengi tauwe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Deh. Jadi, inilah keistimewaannya bulan Muharram. Apapun yang kita lakukan di bulan Muharram, insya Allah akan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Kita hadir datang bersilaturahmi, alhamdulillah, dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Yang menyiapkan beppa, oh, iya tu tempat sedia itu beppa, masya Allah, napalepi-lepi appalanna Puang Allah Ta'ala, Bunda Besti. Bu. Bu. Iyanatu beppata itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya tu mancaji sabbi. Mengapai? Hah? Usaha tu melo kena selle macceramah. Hai. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi cukup ini saja yang saya sampaikan, Pak Di, melo dampang maraja. Intinya tabe pai, appuasaki baja. Iya, iya napa? Oh, iya ko meloki matinro baja, Pak. Tinroki sasso, tinroki. Asal mappuasaki, Pak. Deh, Pak Di. Iya, anak-anakta, pagguru manengi, appuasa maneng ko, Nak. Gattung manengi pancie. Insya Allah loki mai baja ko masigita, buka puasa. Pasti banyak yang menyiapkan buka puasa. Alliangi nanre, Bu. Iyaro megai duitna ko Salo Bone, alliangi nasi dos ananae, weh. Panre manengi nanae. Alhamdulillah. Iya. Daumo na peca. Daumo na bubur. Iya. Kurasa iya miro palettukaki iye, Dek. Sebenarnya bukan ceramah, hanya sekadar menyampaikan makkada tabe pada mappuasa manekki baja, Bunda Besti. Dek, makkeda pade? Iya, to mande matu beppa. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira inilah yang saya sampaikan, insya Allah. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal. Mudah-mudahan, insya Allah, sesuai dengan penyampaiannya Bapak Kapolsek Duampanua, Bapak AKP Muslimin, insya Allah, SH. Iya. Bahwa mudah-mudahan anak-anak kita ini bisa kita jaga, dan insya Allah kita doakan anak-anak kita ini mudah-mudahan insya Allah selalu dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi anak yang saleh dan saleha. Amin ya rabbal alamin. Saya kira yang saya sampaikan, mohon maaf kalau ada kelancangan saya, Pak, Dek, Pak Kapolsek, tabe, Pak Camat, Pak Ustaz Salik, Ibu Lurah, tabe Bu Lurah, melo dampang maraja, tokoh-tokoh masyarakat, adik-adikku, tabe melo dampang maraja, engka ga mata salakku. Saya kira inilah yang saya sampaikan, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabb, bimbing hati kami, ya Allah, bimbing keluarga kami, ya Allah, bimbing anak-anak kami, ya Allah, bimbing seluruh jamaah Masjid Nurul Jihad Salubone, ya Allah, agar selalu taat beribadah kepada-Mu, ya Allah. Berikan kami selalu kesehatan, ya Allah. Berikan kami selalu kekuatan, ya Allah. Berikan kami selalu kesempatan, ya Allah, untuk selalu melaksanakan perintah-Mu, ya Allah, dan melaksanakan sunnah Rasul-Mu, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghara. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.